Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. 1920-чу шарахь дуьнен чу ваьлла шен орамаш йоккхачу атагӀар долу нохчийн яздархо Хамидов Ӏабдулхьамид ахархойн доьзалехь. Жимчохь евзина цунна къоман барт, кхолларалла, уьш дагахь латтош хилла цо. Юьртара школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа цо дешна Энахишкарчу хьехархойн курсашкахь. Кхузахь доьшуш волуш кхидӀа а чӀагӀделла Ӏабдулхьамидан халкъан исбаьхьаллин даше марзо хилар. 1938-чу шарахь деша хӀоьттира иза Москварчу театран институте. Кхузахь цо актёран говзалла Ӏаморца цхьаьна дӀадолийра драматургехь болх бар а. Институт чекхъяьккхина а валале, йолхачу курсера къоман театрехь болх бан цӀа валийра Хамидов Ӏабдулхьамид. Дуккха а тӀаьхьа чекхъяьккхина цо Ленинградера театран институт, актёрийн факультет а. Вайн нах цӀера баьхначу муьрехь къахьегна ГӀиргӀазойн махкахь, Казахстанехь, тайп-тайпанчу синбахамаллин хьукматашкахь. НохчалгӀан къоман искусство кхиарехь баккхий кхиамаш хиларна Хамидовна елира НохчалгӀан ССР халкъан артист цӀе. 1962-чу шарахь Хамидов Ӏабдулхьамид юха а Нуроделов Ханпашин цӀарах йолчу НохчалгӀан театран директор хӀоттийнера. 1958-чу шарахь арахецна яздархочун Абу-Бешар цӀе йолу дийцарийн а, кегийчу пьесийн а кинишка. Оцу гуларехь зорба тоьхна яздархочун забарийн дийцаршна а: «Абу-Бешар», «Дурдин Дарги», «ГӀирман совцас яьккхина са», «ДӀакоч, схьакоч», иштта кхиерш а. Оцу дийцаршкахь яздархочо адамийн амалшкахь нислуш йолу ледарлонаш беламе йохуш гайтина. Хамидовн дахаран некъ цӀеххьана хедира машенан бохамехь 1969-чу шеран аьхка. Яздан долийначу дийцаран могӀа чекхбалаза а болуш, кехат тӀе охьабиллинчохь къолам а буьсуш, сиха гӀуллакх хилла юьрта ваха араваларх юха ца вирзира Ӏабдулхьамид. Хамидовс къоман дахарехь долу оьзда гӀиллакхаш, дика гӀуллакхаш чӀагӀдеш, ткъа моттаргӀанаш лелор наха а до иштта бохуш ца оьшург лело гӀертар, дагахь цхьаъ долуш, тӀехула кхин лело гӀертаран хӀуманаш а беламе а дохуш, царна дуьхьал къийсам латтийна шен кхоллараллица. Царах ду тахана оха шун тидаме дуьллу Хамидов Ӏабдулхьамидан «ДӀакоч, схьакоч» цӀе йолу дийцар. Хамидов Ӏабдулхьамид. «ДӀакоч, схьакоч». Дийцар. Хьалха-Мартан тӀе шайн гергара нах болчу хьошалгӀа яханчу Хилистан, хӀара хьошалгӀа яханчу нехан лулахо йолчу Забус чу а кхайкхина, кучан чиллан кӀади делла хиллера. Цкъа мацделла йодала дезар ду-кх сан хӀара, ма суна ца оьшу бала беш ю аьлла кхо кхунах аьлла, ойла а йина, ца догӀучу дагца елакъежна кӀади схьа а эцна, цӀа яханера Хилист. И гӀуллакх хиллера бӀаьста. Гуьйре тӀекхечира. Можа бос эцна дӀахӀиттира дитташ. Кхийолчу шерашкахь санна гӀой тӀехь дукха бара керла цӀенош дина бевлларш, болу герга баханарш. Болу герга баханчарна юкъахь яра Хилисат. Дийнахь хьеле узуш совхозехь болх беш, кегий бераш а Ӏалашдеш, чохь ша йоцург гӀуллакх дан воккханиг а воцуш, цунна атта дацара цӀенош дан. ХӀетте а Хилист мало йоцуш гӀуллакх дар бахьана долуш, цуьнан керла кхо цӀа Рамин Англи тоьхчахьана даьлла дара. Англи эца ахча а ца тоьъна, шайн лулахошка юхалург ахча доьхуш Хилист лаьтташ, цхьаммо шайн ков тухуш хезира цунна. Чехка яхана цо ков схьадиллича кетӀахь, ела а къежна лаьтташ яра Забу. «Хьуна хьайн доттагӀий бицбеллахь, суна хьо-м ца йицъелла хьуна, хьаша оьций ахь», — аьлла, юха а елакъежира Забу. «Оьций бохург хӀун ду, дера оьцу-кх дукха хазахеташ, амма Забу яц хӀара, хьо я марша цхьайолчу», — аьлла, Забун маре иккхира Хилист. Хилист Забу эцна чу яхара. ГӀой тӀе бевза безаш болчу еана Забу, Хилист ша тӀе муха оьцу хьожура ша аьлла еанера. Шал-шере хууш йолу Хилисат шен кийча дӀаелла йоцчу кӀадина жима йоьхнера. Сиха йина хьешана хьалха юург йиллина, со хӀинца схьайогӀу хьуна аьлла, Хилист чехка чуьра араелира. Там бара-кх со кучанна хӀума а ца луш дӀаяхийта бохуш, са а гатдеш, хӀума кхоллуш Ӏара Забу. Карара ахча дӀа а даьлла, кийча дӀаяла кӀадинах хӀума йоцуш сингаттаме йолуш Хилистан дагадеара, тоххара бӀаьста Забус шена кучанна елла кӀади цхьаьнца хийца а хийцина цунна юхаяла. Йистечу цӀа чуьра и кӀадин кийсак схьа а эцна, поппар хьокхуш йолчу шен лулахочун Жарадатан тӀе а яхана, дикийзо ца хилахь кхуза ӀиндагӀе аьлла, Жарадате йистхилла, Хилиста Аккази кӀел дӀахӀоьттира. Шен карара поппар охьа а биллина, куьйгаш хи чохь хьакха а дина, Хилистан тӀееара Жарадат. Дикий зуда, хӀинца ахь гӀо ца дахь, чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀуттуш ю-кх со. ХӀун хилла, элира Жарадата шен тӀедашан куьг кучан юхах хьаькхна дакъа а деш. Тоххара бӀаьста хьалха Мартан тӀе тхешан гергара нах болчу хьошалгӀа яханчохь, церан лулахочо чу а кхайкхина, со схьаэца сатуьйгушехь, йиттине йита а ца йитина коч еллера суна. ХӀинца и суна кӀади елла зуда со йолчу еана вай чохь Ӏаш ю. Карара шайнаш хьуна ма-хаъара цӀенош деш яйина ас. Йолуш йолу кӀадин кескаш ас берашна коч хӀума а тегна дӀаяьлла. Цо сайна елла кӀади цунна юхаяла бегӀийла а ца гӀетта, хьоьга тарлахь, юхалург нахарчалахьара ахь я кӀади хийцахьара ахь ала еанера со. ИбрахӀим-Хьаьжин чохь Ӏуьллучу Къоръанора тигаш кӀадинехь кийсак ма яц сан, вайна тӀедаьнна долчу Ӏаьржачу латтора. Ӏаьржа горгаш шай соьгахь ца дуьтуш, тхан декъа тӀехь йолу нахарчаш гулдина, москвич эца гӀала вахана ма ву тхан чуьрниг. Хьо суна дуй тоьлуш со йолу вай гӀон долчу кошора, сайн таро хилча хьо гӀуллакх ца деш дӀайохуьйтур ма яцара ас, аьлла, шен пӀелг тӀехь бисина хатт Акказех хьаькхна охьабожийра Жарадат. Ахь оццул чӀогӀа ца аьлчий теша со-м, доцчунна дан хӀума дац, вуьшта доккха хӀума ду-кх хьуна, хӀара ца оьшу хӀуманаш бахьана долуш вай ваьш боху сингаттамаш. Со йолчу зударех стаг хьошалгӀа ярах гӀай хуьлу-кх суна. Таро елахь а, яцахь а, цунна кучанна хӀума эца еза, ца эцахь, ша йолчу еана хьаша кучанна хӀума а ца луш дӀаяхийтинера бохуш, хьо юьйцуш лелар бу. Схьаеллачун дуьхьал юха дӀа ца лахь, тӀаккха а вочу агӀор юьйцур ю хьо. ДӀакоч, схьакоч бохуш ца оьшу бала бу-кх хьуна вай ваьшна бинарг. Беронкъий да вижинчу кошора со цхьанхьа яхча сайн кучанна кӀади елча гӀайгӀа ма хуьлу суна, юхаялар муха нислур ду те бохуш сагатдеш. Корти Жабраил дешча Къоръанора олучух ларлуш хьешан дена 12-за кучанна кӀади ма елла ас. 11-за суна схьа ма елла. Елла юьсийла сан цу сайна схьаделлачу кӀадинах ас сайна цхьа коч тегнехь, я доьхкина, я хийцина юха дӀаделла-кх. Мурца хьелаш дешча Къоръанора дац уьш совгӀаташ даларш, дош доцурш ду-кх. Ой, ахьа-м и дуьйцу, хьуна ма-хаъара цӀийнан да а велла, кхо бер кхобуш хала йоллуш ю-кх со. Елахь сайн тароне хьаьжжина ас ша кучанна кӀади а елла дӀаяхийтча, доцучу борзечу Ӏаьрсмирзин йоӀ Бийкатус, ша юьртахь йийцина а ца юьтуш, ас шена елла кӀади стагана ло аьлла эхь дара бохуш, Озар КӀотарара базар баьхкинчу нахе а тӀехь дийцинера-кх хьуна. ТӀаккха дош ду и, совгӀат далар ду и, марзо ю и, коч яларш дац, хьашт доцурш ду-кх. Мади сапис дешча Къоръанора лур яц хьуна и кхин Жарадат-м. Лахь, сан цӀе Жарадат ма яц хьуна, аьлла, Хилистан тӀе а таьӀаш, шен некъа тӀе тата доккхуш буй туьйхира Жарадат. ДӀаяла, вайшинна къамел хьелуш лаьтта, сан хьаша а хир ю сагатдеш, аьлла, шайн важа лулахо Ӏайна йолуш дӀахьедира Хилиста. Ша деана гӀуллакх Хилиста дийцча, шена кучанна ша эцна штапельный кӀади а елла, дӀаяхийтира Ӏайна Хилиста. И кӀади а йохьуш, мох санна хьаьдда цӀе кхечира Хилиста. Са-м ца гатде ахь, Забу, цхьа гӀуллакх ца нислуш хьелира со, бехк ма биллахь, аьлла, Забун чай дотта безам болуш, чайник схьаийцира Хилиста. ХӀан-хӀа, ас ца молу хьуна, аьлла, бош хепар схьа а эцна, стаг бертал хӀоттийра Забус. ХӀинца со юза а юьзий, хьо мичахь Ӏаш ю, муха Ӏаш ю хии, Мартан тӀе ягӀахь, йола со йолчу суна хазахетар ду, аьлла, маьнге хьалха лаьтта шен карлоца тӀоьрмиг схьа а эцна, неӀарехьа дӀайолаелира Забу. Хьо Ӏийча луьйш олуш хаза буьйса йоккхур яра вайша, Ӏехьа? ХӀан-хӀа, йиш яц сан, тӀаккха-кх цхьаъ дийр ду вай. Ӏодика йойла хьан, аьлла, Забу неӀ а йиллина, араелира. ХӀара, Забу, беберс яцахь хьуна, хӀара кучанна хӀума яла лаьа суна, аьлла, шен карара кехат юккъе хьарчийна долу кӀади дӀакховдийра Хилиста. Деллахь, ма ца оьшура хӀара, хӀунда хьоьгура ахь хӀара лоьхуш къа, аьлла, кӀади схьа а эцна, шен карарчу тӀоьрмиг чу тесира Забус. ХӀара, Хилиста, хьайна яла, ахь йогӀур-кх хьо, марша Ӏойла хьо, со дӀагӀо, аьлла, кех а яьлла, Забу дӀаяхара. Хилисата и новкъа а яьккхина, ма дика ду хьо кочара яьлла аьлча санна, доккха са а даьккхина, ков тӀе а оьзна чу яхара. Кхин доххал гена ялале, газет а даьстина, шена еллачу кӀадине хьаьжира Забу. Дукха цунна реза ца хиларна, цуьнан лахара балда демгал санна хьаьвзина дӀахӀоьттира. Ши цкъацкъам айаделира, ши бӀаьрг гонаш оза а бина, эрчабелира, ирх хьаьдда цуьнан хьаж пондар санна хебаршка а дахана дӀахӀоьттира. Дукха оьгӀазъяхана дог даьтта лаьтташ Забун цкъа дагадеара: дош ма дацара хӀара, юха а даьхьча цунна чу ваьхьа ца кхоьссича аьлла. ТӀекӀал а даьккхина, кхин цкъа а кӀадине хьажа а хьаьжна, и тускар чу а кхоьссина, ГӀойтӀара шайн шича волчу дӀаяхара Забу. Забу керта йогӀу яйча, учехь куьйра лестош хьакхуьнна шича зуда Курбийка хьалагӀаьттира. «ЙоӀ, хьо ма хьеелира, хьо дӀа ца яханий те бохуш сагатдеш Ӏий-кх хьуна со». «Мичара дӀаяханера хьуна со, цӀарна цӀе яханчу хьоьган Исрапил йоӀ Хилист йолчу яханера-кх, йовзий хьуна иза?» — аьлла, Забу учу а яьлла, аннаш тӀетесча палса тӀе ваха хиира. «Евза дера-кх суна, муха ца евза иза, хьо хӀунда яханера цаьрга?» — аьлла хаттар а дина, Курбийка яй куьйра лестош Забун юххе ваха хиира. Кхушара бӀаьста, чоьгӀа меттиг а боцуш, Мартан тӀехула йорт етташ елаш, иза цхьа адам ду моьттуш со йолчу а йигна, йоцуш цатур хьаша а йина, тхешан деда Мусоста веача санна, сайн дола доцу хьошалла а деш лелийра ас. Сийна стигалора ас цунна йийна нӀаьн, цул хьалхарчу дийнахь пхи туьма делча дӀа а ца луш, цӀе еана ма яра со. Цу тӀе дӀайоьдуш тхешан вашас сайна Бакухара совгӀатана еана, олхазар санна хаза чиллан марка сетта елла ма яхийтира ас иза, бохуш езъяла гӀерташ аьшпаш буьттура Забус. Тахана со, ша йолчу яхча, цо суна еллачуьнга хьажахь, аьлла, тускар чуьра схьа а яьккхина, Курбийкина хьалха ваха кхоьссира цо Хилиста шена елла кӀади. «Ватта, ватта, ватта! Дела ерал хир яц-кх хӀара-м! СовгӀатана ло хӀара, кхуьнан-м цхьа а бос ма бац, хӀара хӀун кӀади ю, басма бу хӀара? Гомаш неӀ санна ма якъа а ю», — бохуш дӀайса а керчош кӀадине хьуьйжура Курбийка. «Эхь дац совгӀатана ло аьлла хӀара далар. Тхан ненан жоги кӀалд чуьрчу шелага тӀетосуш йолу кӀади кхул дика ма яра устазора», — аьлла, гӀадъяхана елаелира Забу. Кхеран гӀовгӀанаш хезна тӀееара Курбийкахера ши лулахо а. «Вай, ахь хӀун дуьйцу, йоӀ, хӀара-м эхь ду? Хьовсийша, Исрапил йоӀ Хилиста ша чиллан марка сетта елла яийтча дуьхьал еллачу кӀадине. Вай эвларчу дӀобий Жабраил кертарчу нитти сурташ дац кху тӀедехкинарш. ЙоӀ, кхунах коч ма яйталахь, вай цӀийнах болчу зударшкахь товр яц кху тайпанчу кӀадин коч», — аьлла, куьйра ластор сихдира Курбийкас. ТӀееанчу шина зудчух цхьаммо кӀадине а хьаьжна элира: «ХӀинца хьуна тӀехь йолчу штапелел хаза-м хета суна хӀара штапел». Вукхо: «Суна-м дика кӀади ма хетара», — элира. «Мичара штапел яра хӀара? Штапел са йовзуш яций со? Гоьна тӀе тухург санна мохь а йоьдуш, 3 сом метр доккхучух болу вон басма бу-кх. Тхан девеший Элмирзий шайн говр баьбеллачу когана йоьхкуш лелош яра кху тайпана кӀади. Доккха хӀума ду-кх оццул леррина ша лела а йина дӀаяхийтча Хилиста сел вон, сил ирча хӀара кӀади яла эхь ца хетара», — аьлла, оьгӀазъяхана Забу, ша муха лестайо а ца хууш, Курбийкица цхьаьна куьйра лесто елира. Кхо дечу къамелана реза йоцуш, учий богӀамна юххехь лаьтташ Курбийкин лулахо йолчу зудчо элира: «Забу, массарел а дика, и дӀакоч, схьакоч боху хӀума вай ваьш юкъара дӀадаьккхича хир дара. И совгӀат дар дац. Цкъа делахь, ваьш и коч юхалур аьлла хетачунна бен вай и луш яц. Цул совнах, ваьш и елларг, кех яьлла а ялале, оха кучан кӀади а елла яхийти иза бохуш, дозаллий къамелаш деш, ваьш елла коч массарна хаийта хеташ лела вай. Иза оьзда хӀума дац. Ваьшна схьа коч елча, ас дӀа диканиг еллера, суна вониг елла бохуш, и кхаьчча-кхаьччохь и дуьйцуш лела вай. Нагахь санна цхьа хӀума ца нисделла, дӀа кӀади еллачо схьа кӀади ца луш меттиг нислахь, цунах дийна эладита ду вай. Ма аьлла дӀадан нислуш дац и совгӀат. И шен ца нисделларг и нисдан гӀерташ, холчу а хӀуттий, бӀаьрса хьевза. Уьш совгӀаташ дар я гергарлонаш чӀагӀдарш дац, мелхо вовшашца цатамаш бар ду, вовшашца ца оьшуш сингаттамаш бахарш ду. Стеган вахарехь цхьа деза де деана, зуда ялийна меттиг хилча, кӀант я йоӀ деш даьлча, я хаза шен гӀуллакх дан гӀерташ волу да-нана доцуш жимах хьаста, цунна я уьш санна долу кхидолу гӀуллакхаш бахьана долуш, шен дан тарлуччул совгӀат дар хаза ду. Амма схьаелла дела, дӀаяла еза бохуш, и кучамаш дӀай-схьай хуьйцуш лелош дерш ца оьшурш ду, уьш дита деза вай. Деллахь, ма нийса къамел ду иза. Кхул тӀаьхьа и дӀакхоччу, схьакхоччу боху хӀума ас леладахь, ас дуьйцург дош дац-кх хьуна, аьлла, ша лестош лаьтта куьйра саца а йина, шена Хилиса делла кӀади тускар чу кхоьссира Забус. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн яздархочун, драматург, актер Хамидов Ӏабдул-Хьамидан дахарх а, цуьнан кхоллараллех а лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаерзае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканца хезийла вай.